kum 14 ka phak ciangin ah Khristiante pen, ei, a tamzaw ei Khristiante pen kizawngkhal pian, sum kinei lo ci ni maw. In khangno lungsim tawh ka nu le pa pen Khristian na hi in ah ka nu bang Pasian thu lamah hat mahmah hi. Ahi hang kei pen biakinn khawng na pai zel, ka nu i ana lel pian maw, in pai zel in ah. Ni khat ni ciangin ah ka lungsim sungah hong piang e. Bang hang Khristian, lei le van a bawl Pasian a biapa hi napi in ah bang hang kihau lo hiam cih pen ka lungsim sungah nasia takin ah hong kilawng ahi ciangah. Bia, lasinna pan a ciahto ka inn pen tai khat le lang bang khia kipai a ve, thuk lai, thuk lai a ka om laitak hi in ah. Tua pan a pai, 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 pai in ah a nungta Pasian a om takpi hiam? Bang hangah a nungta Pasian bia napi in ah ei pen kizawng hiam cih pen kum 14 khangno khat i lungsim tawh ken na ngaihsunsun kha in ah. Ka ciah ciang a phi ngah zo lo, 12 hong sat ta. In tua ciangah thu ngen in ah a nungta Pasian na om takpi leh hong pai in. Tua ahi kei, nong pai kei leh a nungta Pasian om lo hi. Cih ngiat a, thu sing khawng ngiat a, ken ihmu kai ve. Ka ihmut leh nai 2, nai 2 lian a sat, Topa Jesu hong pai khit, nai ka et lian leh nai 2 sat lian ahi ve. In tua ciangah ken hih ci dan a ihmu in ah ka khe lamah pen parinpo khat om ahi ve. Tua pen hong tang e, parinpo pen hong tang in ah. Lamdang sulo e, Kawlngam, Tahan khawng a tuak ding mawtaw om inteh ci. Tua parinpo pen hong tang in ah, tua pen parinpo pen kongkhak hong suak e. Lamdang si e ci. Tua pen ka taktak le ka mang dan ahi ve. In tua khit ciangah tua parinpo pana tua hih i mi chawngte dan maw, i mi chawngte dan tan citak a tang. Mi khat hong pai in ah, hih ci hong pai e, hih ci a khut. Hih ci hong pai in ah, a khut a nih a vang ahi ve. Mei a tang mahmah pana hih ci hong pai in ah, hih a khut pen vang in ah kimusuak e. In kan zong lamdang sa lua in hih ka awm tungah hong kah e, hong kah to in ah. Ka awm tungah hong tuan in ah, hih ci ka et to leh, kua na hiam ka cih leh, na up lo pa Topa Jesu hi ing ci. Halleluiah. Topa Jesu pen i up, na up kei zong a, hong pai in, hong mu nuam ing ci lecin hong pai takpi hi. Tua ciangah i up zo kei, i up zo pek mah kei leh singkhawng ngiat lel vo. In hong pai takpi hi. I Pasian pen tuni dong ciang hong it a, tuni dong ciang hong vil den Pasian hi maw. Tua pan a pek kipan pen ken ka nuntakna kikhel in ah, ka nu le pa in ah Pasian thu, tua thute ka ngen ciangah Lai Siangtho kah in, Pasian thu ngen in hong ci ut lo. In tai, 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 tai in ah kum 20 khit ciang US a tung kai ve. Tua ka tun khit ciangah kum 20 ciangah zan khat sidan kai ve. In minute 5 sung sidan hi in ah, ken tua pen vantung gamah tung lian. Kei mai-ah kalate khat na tung ahi ve. In kalate khat na tung in ah, Topa Jesu i a ngen pen, Topa Jesu le a nungzuite pen tutna tawh tu dimdem in ah, a lai-ah Peter tu in ah, nuntakna laibu le tawh lompi khat Peter in tawi ahi ve. In tua pen ka mai-ah pa a tun lian ciang Peter kiangah Topa Jesu in a ngen pen, Peter, hih pa nuntakna laibu sungah a nuntakna om hiam ci. Tua ciang Peter in tua laibu sungah zon citak zong thum vei bang vel tua pa in min na om lo ci ciat se hi. Tua ahih ciangah Topa Jesu in ah nang na pai nading hua tek hi a cih ciang kongkhak kihong in ah meikhu le meikuang pen pai ziahziah in ah, tua sungah pai in a cih lian le tua pa pen kun kheukheu in ah tua hell sungah lut zen ahi ve. Mi awng ziahziah, tua lian ciang kongkhak kikhak. Kei hun hong tun ciang ken lau ta ling mang e. In tua ciangah lau lua kei ciangah dena ka kahtona kongpi pen, leitung pana ka kahtona kongpi ka leh kik leh leitung pen na om nawn lo, ciah thei kik nading mun hi nawn lo. Tua ciangah Topa Jesu in ah Peter kiang ci leuleu, Peter, Mung Sen min a om hiam na en in ci leuleu. Peter in zon cihtak zong ka min pen, zon cihtak zong, zong cihtak zong in ah nuntakna laibupi pen bei dektak ta hi ve, kei ka muh lian maw. Hih ci dan themkhat a om ciangah Peter in Mung Sen min om ei ci. Tua lian ciang ka lungsim sung van ngip khempeuh pen hong zang ahi ve. Halleluiah. Nuntakna laibu sung ka min kingelh khin ta hi, no a kingelh ta hiam? Mate. Tua ciangah Topa Jesu tua ciang hong pai in ah ka tapa aw hong ci ahi ve. Tua ciang Topa Jesu in ah hong pai in hong ci. In hih ci dena a tutna a nung pen hih ci a cih leh TV pi hong suak e. Yuksin pi dan hong suak in ah ka nu ngil sung pan ka suak pan a tua a nunung pen ka husan dong om ahi ve. Ka hoihna khat zong om lo. Ka et le en ngam lo ka hi ve Topa Jesu mai-ah maw. Kei hoih kisa mahmah, biakinn ah khawng, biakinn khawng bangah ko a hat pawl ka hi ve maw, khangno lai-ah. Lasin tua biakinn i activity khempeuh ah ko pa den ka hi ve ua. Ahi hang Topa Jesu kiang ka dot leh, bang hang tuate hih sungah om lo hiam ka cih leh, nang tuate a sem ding hong zawl lo hi ci. Tua hi cianga Topa Jesu in ah tua a ngei hong paipih in ah tua TV pi pen hih ci hong hei e. Hong hei in ah hih ci dan suak ka hi ua, ko le kei le Topa Jesu pen hih ci ding in ah hih TV a nungah pen sisan in na tuam mai ve. Halleluiah. Tua hih dena ka mawhna a kipulakna TV pi pen a nungah sisan na tuam mai. In vantung ah, vantung khat om lai in tua pan ah a et ciang hih sisan bek mu e. In bangzah ta i mawhna a tam hang Topa Jesu i up le a sisan in hong tuam khin hi cih pen Topa Jesu in hong lak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu um a, Topa Jesu sisan um a, a nuntakpih lote pen vantung gam tung lo ding hi a ci ngam siset ka hi ve. Tua hi cianga Topa Jesu in tua teng hong lak in ah hih tua kong lak thute pen leitung mun khempeuh ah pai-in ngen, na ngen hamtang in hong ci. Ken zong lungtang khauh veve ka hih cianga, Topa aw, ken mun nang in hong sawlte biakinn ah khawng ah ngen ing, mi khempeuh in hong simmawh in hong um lo hi ka cih leh Topa Jesu in kam khat bek tawh hong dawng, hong up lo hang phamawh lo hi. Dena na mai-ah pa paina pai ding hi ci ziau ahi ve. Ei thu um mite pen i ngen ding i tavuan, a up le um lo ding pen Pasian ti, a kha in a na sem ding hi lel maw. Ei ngupkhiatna thu pen i ngen ding i tavuan. Ei hanga mi piangthak cih khawng om lo. Kha Siangtho na sem kei leh ei hanga mi piangthak bek suai lo cih pen Topa Jesu in hong lak hi. Tua ciangah ka ta hong pai in ci leuleu in ah vantung gam hi ci a ci ciang vantung gampi pen kongkhakpi pen kihong ziahziah leuleu in ken zong tai pah e. Nop lua hi ciang i et bek ah zong nop mahmah e ve vantung gam pen maw. Tun ken zong pai nuam lai ka hi ve. Pai khuan nei zen leng, nei leng maw. Tun mahmah zong pai nuam ka hi ve. Tua ciang Topa Jesu in ah ka khut hong len in ah na pai hun nai lo hi. Tuni ah na muh thu khempeuh pen na ngen kul hi ci. Topa hong ut nawn keng, leitung pai nawn nawn keng. Na vantung gam ah hehpihna tawh hong paisak in ci. Ngah lo hi. Na hun tung nai lo hi ci mawk e ve. In tua ciangah ken zong phamawh, kinial thei lo hi ciangah Topa hi mawk hi ciangah in hong pai in ci, hong paisak leuleu in ah hih ci, a khut hih ci hong, a nuai hong ci leuleu e. Ka et leh kei pen ka zi ngei ah ihmu in ah ka zi in ah hih ci hong lawnglawng e. Tua ciangah Topa Jesu kiang bang tat ka hia ci, nang si khin ta ci. In tua ciangah hih ci ka et leh tu laitak en i kithawi ciang kihoih mahmah mate. In vantung pan ah i a sukte i pumpi na hoih het lo hi ei maw. Hih huai peuhmah hi ei. In a siangtho mahmahna mun ah hi mawk i ciang maw. Ei pen i siangtho mahmah pen vantung pan pen i pumpi pen na siangtho lo in ah kihuai mahmah. Lut nop nading mun hi nawn lo, ciah kik nop nading mun mahmah hi nawn lo ei vantung pan i et ciang. Ken zong ci pah, Topa Jesu in ciah kik nop nawn keng ci leuleu. Topa Jesu in ngah lo hi, tuni na muhte khempeuh leitung mun khempeuh ngen ding, tua pen nang i tavuan hi hong ci. Ok. Nial thei nawn lo kei ciangah Topa hehpihna tawh ciah nop nawn keng ci leuleu. Ngah lo hi. Tua ciangah ta ciah kul hi ci hong sawn vat e, ka awm pan. Tua ciangah ka zi in ah, ka u, ka u, ka u, hong ci in ah. Bang tat ka hia ci in, huhna san lo zong, minute 5 sat ta hi hong, minute 5 hi khin ta hi hong ci. Amah bang palik, 911 khawng a call kei ta hi ve. In, tua ciangah, ken, tua thu pen, Topa Jesu in hong ngensak in ah ngen lo ka hi ve. Kum khat sung maw ka lungtang khauh veve ka hi ciangah. Bang hang hiam cih leh, hih Pasian thudik thuman taktak i ngen ciang mite in hong mudah mahmah hi maw. Ken tua pen khansa den kei ciang ngen nuam lo. In ah kum khat lian a cin ciangah Covid tawh nai. Covid hun tawh kituak lian maw. Covid hun tawh kituak lian in ah Covid pen kha nih khit ciangah zato pai, zato ka pai leh siavuan nu in ah bang hong ci hiam cih leh, nang ni 14 bek nungta ding hong ci. Ni 14 ciangah nang si hamtang ding, na nuntak nading lampi om lo hong ci mawk ahi ve. In, hih lamah, hih ngamah siavuante pen piatta mahmah hi ciang, ei pen i lungkia sa zato a kipai in tua i zak semsem ciang bel kia semsem e maw. In, tua ciangah ken zong cih nading thei lo. In ciah, ciah in ah ka zi bang pen, kei pen inn tungah om in ah ka zi pen inn nuai in ah, inn tungah hong kah ngam nawn lo e. Ken si ding ci, siavuan nu in kei i theih sangah a detail a na ngen zaw lai a dan ahi ve. In, datman na lak in ah, ka datman sungah ka tuap a cih vang lak om nawn lo dan ahi ve. Mihing pen tuap a om kei leh hu kisang thei lo ahi ve maw. Tuap nei nawn lo dan ka hi ve. In, na pasal pen siamtang ding hi, kinging khol in, na ci kei dan hi tuak ahi ve. In, kei pen tuate bel, a te sikah siavuan nu in hong ngen sam lo in ah, ni 14 khit, ni 14 ma si ding. In, ni 14 khit na nuntak zenzen a leh miracle hi, hong ci. Tua tua a kiciah kheukheu in ah. Ken bang inn tungah Pasian a cih peuhmah i lungsim sungah om nawn lo. Bang hang hiam cih leh, i cina tungah thu i ngetnget pen Topa in hong dong mahmah lo ei maw, tua hun ciang. Pasian in thu hong hilh nop ciang pen hong dong pakpak lo hi ei. Tua ciang i lungkiat het lo ding maw. Um tiuteu, muang tiuteu ding kisam veve hi ei maw. In, tua ciangah thu ka nget ka hang Topa in hong dong lo. Dam ding ka nget hang na semsem, na semsem in ah, siavuan nu i a cih ni 14 a cin taktak ciang, ka khepi, ka veilam khepi pan hong vot to, vot to hi a hong khawl in ah. Tua a vot maksaksakna pen ka pumpi tang thei nawn lo hi ve. Ka veilam hong vot leuleu in ah hi a khawl, ka khe hong khawl in ah. Ka et ciang hi ci, ka tang le hi pen tang thei lai ve. Tua lian ciang bang hong piang hiam cih leh, mi a ting a tan a tua hi US sang ma mi minthangte show khawng et ciang, tua dan a pawi na bawl ziahziah uh e. Ka lupna ngei ah, kei pen lupna tawh hi ci kiu kei, amah pen music na set tawh ngai ah, na hong in ah, ka zi sam ah, hihte na mu hia ka zi le mu lo ci. Amah pen lau in na tuaksuk kik pah. In, tua ciangah a makaipipa hong om e, hong pai in ka ci leh, bang hangah kei si ding hi ta, no hih khawngah music ngaih takin ah hong in ah bang hang pawi na bawl dihdih na hi uam ka ci leh, nang pen Topa Jesu i thu hong sawlte mang lo, ngen lo na hi ciangah nang hangin ah vantung gam a tung mi ding mi tampi pen tung lo ding ahih manin ah, ko nang tuni si ta ding na hi ciangah pawi kham ung ci zen ahi. Satan pen en Topa Jesu thu i ngen kei le maw, amau pawi na khamkham lel uh hi e. Tua hi ciang i ngen ding hi e. I pianthakna le gupkhiatna thu ngen ding. Mi in bangbang hong ci zong ngen ding. Tua pen ken mukhia zen kai ve. In, lungtang a khauh mahmah pa pen tua na tui kai ve maw. Pasian thu ngen ngam lo a, a om om pa pen. In, tua ciangah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, i itna Pasian kiangah mawh, ka mawhna kisik kik leng hong maisak ding hi ci pen ka lungsim sungah hong pai ahi ve. Halleluiah. Satante pawi na kham kei zenzen leh ken si, tua ni a si suak ding hi ta kai ve. Kisik kik man nawn lo ding ka zenzen kai ve. In, Pasian in na hong sem veve na, tua Satan mite hong na tungpuan in na hong sem ciang ken kisik kik nopna lungsim na nei kha kai ve maw. In, tua ciangah bang le bang le Topa kiangah mawh ing, khial ing, nuntakna hong pia kik ing, na na sem ding cia thum ding ci thu ka nget leh, thu nget sawm. Ahi hang dena kong ngen mah ka pumpi si khin ta, ka khut lian bek tang thei lai maw. Khup din a thu ngen ding ka lungsim tua hi ve. In, bang cia khup din ka hiam thei lo. Ka pa din pau mai a khup din lian luan kai ve. Khua ka phawk ciang maw. In, tua ciang, ci ken zong lamdang sa e. A tu, a tang thei lo pa khup din ci peuhmah pen, aw, hih bel Pasian nasepna hi ci ken tua pan a phawk pah. Dena Satan tua pawi a khamte pen, lau ci tak lau in amau tau i mang tau ve. Pasian kha hong pai le maw, ei Satan ten pen hong nek zawh ding hi peuhmah lo. In, inn khawng a dawi khawng om le bel, Jesu i um takpi hiam ci pen mekhun thuk hoih mahmah maw. Om thei lo hi ve. In, Jesu i um takpi le inn khawng a dawi khawng hong teng thei lo hi ve. Halleluiah. In, ken bel themkhat piatta mahmah kai maw, in, na ngaihsiam mahmah kol ding sia san tun bel. Taisa in khun lun cina ken bel taisa in piuhpih in hi hi ve maw. In, tua ciangah khup ka din ciang amau pen lau lua in na taimang in ah mu zong mu kha nawn lo. In, tua ciangah khup din in ah Topa hong, nong sawlte ngen kik ning hing, pai kik ning hing, ka nuntakna khatvei hong khan lai in ka cih ciangin ah vantung panin ah a tang mahmah, vantung kongpi pen kihang in ah a tang mahmah mei hih i mithite dan hong pai in ah ka talki ah hong khai ve. Sat ci tak sa ka citung khempeuh a sa. In, a vek a ka natna khempeuh pen mang mawk ahi ve, tua a sat khitte maw. Halleluiah. In tua hi ciang tuni kong gen tawh pen Jesu Khrist i um leh na khempeuh Jesu sungah om hi. Natna khempeuh hong damsak hi, nuntakna om hi, hauhna om hi, lawhcinna om hi, picinna om hi. Jesu pen um a i muan tiuteu le maw, na khempeuh kicing hi cih pen note mai-ah tuni keimah i nuntakna tawh teti hong pang hi. Tua ahih manin Jesu pen i up tiuteu ding, i muan tiuteu ding. In, Jesu, Jesu kici, ci zel kei cia ka lawm khawlte buddha bada te na. Hei kong, min piau piau ne le Jesu ka min phaya ma ula. Takhin le ba le theh lai ung. A tata pen Topa Jesu i cih den ding, amau ding pen ziang hi lo dan ai ve Kawlte a ding maw. In tua khat hong gen pah ing. In, tua ciangah ka nuntakna tua huh dih zawh lohna pan a suakta kai ve. Tua lian panin ah nung, si nawn lo ning ing ci pen phawk lian. Huai, ka zi pen sam thu ngen ni, Topa in damna hong pia khin hi, ci-in ah ka zi tawh thu ngen. Tua khit ciang ken, ka tha bei luai ciang, kal nih khit ciang a tho zo pan e, lupna pan a maw. Ka thawh zawh bel len ciang Lai Siangtho zam inn khempeuh a pai ding thu, Pasian thu ngen ding ka cih leh, Kha Siangtho hong hopih len pai nai ken. Hi mawk ai ve. Pai nai ken, nang a ding mi khat hong tung ding hi, tua pa in ah nang thu hong ngetsak ding a Kha Siangtho na ngah ding hi, ci hi. Tua hi ciang Topa na khong i sep nop teh Kha Siangtho mah i kan ding kisam hun lam pen ken tua ciang a phawk leuleu. Nidang bel pheng sep e maw. Lai Siangtho khong sim mel lo, thu khong ngen mel lo, i ut ciang pai ziau, teti khong pang ziau, teti pan a kihon le mai a pai ziau, ding ziau in ah, tuate nuntakna na lei lo hun lam pen tua ciang a phawk leuleu e maw. In Pasian in pen ka nuntakna khat khit khat step by step a hong hilh to e. Kei pen lungtang khoh mahmah kei ciang a. In tua ciang a, tua ciang a ken tua ngak in ah kum khat khit ciang a ka inn tektek a hong tung ai ve tua sia pen maw. In tua pan a, Topa i hong piak kha pen ngai in ah, tua pan a ken ka hih zawh zah, online khong hih tun, khual ka zin kawmkawm a hih Pasian thute a ngen hing maw.